Komið sæl, við ætlum þá að halda áfram umfjöldan okkar um tengda lista og í síðasta fyrirlestri þá unnum við með þennan struktúr hér, þar að segja við skilgreindum struct node sem við getum kallað hnút, sem sagt node því hnútur, þannig erum við vinna þá með hnút í tengdu lista. Og í þessum hnút geymum við integertölu, það integerbreytan data og síðan erum við með bendi á node líka í þessum struktúr. Þannig að þetta er þá leiðin sem við notum til þess að búa til tengda lista, þess að inn í sérhverju hnút erum við með integertölu og síðan bendi á næsta hnút í listanum. Og svo byggum við okkur til typedef líka. Nafnið node pointer notum við eða stendur fyrir Node stjarnan þarf að segja eitthvað sem bendir á node eða bendir á hnút. Við skulum þá halda áfram þessu frávarhorfið. Það sem við ætlum að gera núna er að skoða hvernig við getum leitað í svona tengdum listum. Þannig að við viljum búa eða hanna fall sem finnur tiltekin hnút í tengdunlista. Og við viljum gera það þannig að fallið okkar skili bendi á þann hnút sem að inniheldur á hnútin sem við erum leita að til þess að við getum síðan nota gögnin í þeim hnút ef við finnum hann. Annars skilum við bara null. Og við ætlum hafa það þannig að tengdi listin sendur sem viðfangin í þetta fall og gögnin sem við erum að leita að er hitt viðfangið. Og þannig að falla skilgreiningin lítur þá einhvern veginn svona út að falla hausinn. Segjum að við köllum þetta fall search, það skilar node pointer, það er að segja að það skilar bendi á hnút, annarkvort skilast þá tilbaka hnúturinn sem við erum að leita að hnúturinn sem að fannst eða það skilast null tilbaka sem því það að hnúturinn fannst ekki. Inn kemur hauslistans, það er að segja bendir, hausabendir, ekki hauslistans sjálfs, ekki fyrsta staki í listanum heldur bendir á fyrsta stak. Og síðan talan sem við erum að leita að, það er það sem að kalla target, við ætlum að leita að þessari tölu. Nú, hvernig getum við útfært þetta? Við ætlum að nota lokal bendabreytu sem við köllum hér til þess að labba raunverulega í gegnum listan og í sérhverju skrefi ætlum við aðtók hvort að hnúturinn sem við erum í höndanum hverju sinni inni heldur targetöluna. Nú hvernig getum við labbað eins og ég orða það í gegnum lista? Við gerum það með því að labba eftir bendunum sjálfum. Þannig að við byrjum þannig að bendirinn hér bendir á fyrsta hnútin í listanum og svo færum við bendin til frá hnút til hnútar þanga til að við erum komin út á enda. Þannig að skoðum hérna dæmi. Gerum ráð fyrir að við séum að leita að tölunum 6, þar sé target er 6. Og ímyndum okkur að listin okkar líti svona út þegar við byrjum leit, þar sé að það inniheldur hérna 4 hnúta. Það er hnútu með tölunum 2, með tölunum 1, með tölunum 6 og tölunum 3. Munu að sérhver hnútur er sem er bendi á næsta hnút og þannig að það geymist ekki eingöngu integertalan data heldur líka bendir á næsta hnút inn í þessum strökt og það er það sem er myndin sýnir, integertalan og síðan bendir á næsta hnút og aðtöð að síðasti hnúturinn er þannig að gildið á bendirum er null. Og það er þannig sem við vitum að tengdilistin endar. Nú svo erum við, eins og við fjöllum við með síðast, líka með hausabendi sem bendir þá á fyrsta hnútin í listanum. Ef við hefðum ekki hausabendi þá
ættum við engan möguleika að nálgast fyrsta nútin og síðan ætlum við að vera með einhvern annan bendi hérna sem við köllum hér og í upphafi munum við láta þann bendi benda á það sama og head þar að segja á fyrsta stakið í fyrsta nútin í listanum okkar. Nú, það sem við þurfum þá að gera er að bera saman integer töluna í hnútnum við targetið okkar. Targetið 6, integer talan 2 hérna, þannig að augljóslega ekki match hér. Þá í næsta skrefi færum við okkur eftir bendinum og hér mun þá benda á næsta hnútilistanum sem þessi hnútu sem inniheldur integer töluna 1. Þar heldur ekki match. Og við munum þá færa hér í næsta skrefi á í næsta hnút, þar að segja þriðja hnútin í listanum. Og þar einmitt integer talan 6 sem passar við targetið okkar. Og þar með erum við búin að finna hnútin sem við erum að leita að. Og þurfum þá að skila tilbaka bendi á þann hnút. Þar að segja við skilum raunlega hér bendinum tilbaka. Þannig að ef við skoðum svona sauðakóða fyrir þessa search, þetta search fall, þá látum við bendabreytun okkar hér, benda einmitt á fyrsta hnútin, hausinn, og búum okkur vælíkju og skilur því vælíkjunni þannig að á meðan að hér bendir ekki á hnút sem inniheldur targetu okkar og hér bendir ekki á síðustu og hér bendir á ekki á síðustu hérna, síðasta hnútin þá förum við færum okkur yfir á næsta hnút það ekki eftir þessu skilir því hérna here does not point to the last node vegna þess að ef að svo væri þá getum við ekki fært okkur á næsta hnút, vegna þess að þá væri næsta hnút og null. Þannig að þetta leiðin til þess að raunverulega að ferðast eftir bendunum, eða labb eftir bendunum eins og ég hef sagt, að lokum erum við, þegar við erum búin í þessari lykju, þá keirum við uppsetningu. Ef að hér bendir á hnút sem að inniheldur targetölun okkar, nú þá skilum við hér tilbaka annars skilum við null tilbaka og null þarna hjá okkur þýðir þá að þetta target fannst ekki Nú í þessum sauðakóða og þessar umfjöllun okkar þá sáum við það að við þurfum að geta að labbað eftir bendunum og hvernig gerir maður það? Já, ef að hér bendir á einhver hnút þá hér ör link adressan á næsta hnúti hér ör link einmitt bendir á næsta hnút það eins og við sjáum bara í skilgreininguna á hnútnum okkar það ekki bara integer talan sjálf heldur það líka inni í strökt bendir á næsta hnút þannig að það link bendirinn hér sem við áhuga á og Til þess að láta þá hér benda á næsta hnút, þá getum við bara gert einfalda gildisveitingu, hér sama sem hér ör link. Þannig við breytum hér bendinum, hann bendi núna á næsta hnút á eftir, það sem að hér ör link bendir á. Fyrir aftur hérna í displayið okkar. Til dæmis þegar að hér bendir á hérna fyrsta hnútin í listanum okkar, þá hér ör link. Hérna link svæðið, það bendirinn sjálfur. Hver bendir hann? Jú, hann bendir á næsta hnút og eftir. Þannig að þá með því að sé að hér saman sem hér ör link, þá bendir hér á næsta hnút í listanum. Þannig að þetta leiðin til þess að labba eftir bendunum.
Þannig að ef við skoðum hérna kóðan í heildsinni, við þurfum að byrja á því að segja, hér er sama sem haus. Látum hér benda á það sama og hausabendirinn bendir á. Það er að segja, bendir, eftir þetta þá bendir hér bendirinn á fyrsta hnútin í listanum. Síðan gerum við vælíkjuna. Á meðan að, hér, að datahlutin í þessum hnút sem að hér bendir á er ekki saman sem targetið sem við erum að leita að og linkhlutin í því sem að hér bendir á er ekki saman sem null. Þetta tjekkar það á því hvort að við séum með síðasta hnútin í höndunum. Ef að hér, ef að linkhlutin er null, þá vitum við að við erum með síðasta hnútin í höndunum. En meðan að þetta er ekki svo, þá færum við okkur eftir hlekkjunum. Hér er reyndar villa hérna á að standa hér link, ekki next. Og í, að lokum, þá eru tveir möguleikar. Annarkvort bendir þá datahlutin, innheldur datahlutin á, hér hnútnum targetið okkar og þá skilum við bara þeim hnút tilbaka. Það er sá hnútur sem við vorum þá leitað. Eða þá við skilum nulli tilbaka og, þetta fannst ekki. Og targetið sem vorum að leitað fannst ekki. Nú, við í þessum aðgerðum sem við gerum á tengdulistum, þá þarf oft að passa sig á tómalistan. Það er að segja, gera ráðstafanir ef að listin sem er að koma inn, sem er að vinna með, er tómur. Maður þarf vel alltaf að athuga hvort að aðgerðirnar sem maður forritar virka á tómum lista. Og það getur verið sér satt svo kallar special case sem maður þarf að gera þá ráð fyrir. Í okkar tilviki hér í þessu searchfalli, hvað gerist þá ef að listin er tómur? Já, ef að listin er tómur, þá er hér bendirinn okkar null. Og það þýðir það að data hlutin af hér eða link hlutin af hér er óskilgjendur. Ef við förum aðeins tilbaka skoðum displayð 13.6 ef að listin okkar er tómur þá bendir head á null. Það verður engin hnútur hérna, það er engin haus. Head bendir þá á null. En í kóðanum okkar í searchfallinu þá látum við hér benda á það sama á head og þá þar með bendir hér á null líka. Þannig að hér bendir á null eða gildi á hér er null og það þýðir það í kóðanum okkar hér að, hér ör data eða hér ör link er óskilgreint að því að hér er null. Þannig að við þurfum að gera og raunverulega fengjum við þá bara keisluvillu ef við gerðum ekki sérstaklega ráðstafanir þarna. Þannig að tómulistin í þessu tilviki, hann krefst þess að við séum með special, sérsta check í fallin okkar til þess að við getum meðhandla tómalistan. Þannig að við gætum gert það svona, hérna er search fallið okkar eins og áður, þetta, þessi vælíkja hér og kóðin hérna í elslutanum er kóðin eins og að leita út áður, áðurum við ætlum að forrita einhvert sérstat í tengslu við tómalistan. Þannig að við þurfum að byrja að segja hér uppi uppsetningu, if hér er sama sem null, ef að gildi á hér er null, þá skýrum við bara null tilbaka. Vegna þess að þá vitum við, jú, ég meina ef þetta er tómur listi, þá vitum við að, targeti sem við erum að leita að er ekki í listanum. Þá getum við skila beint null tilbaka. Annars förum við í þessa vælíkju sem að labba sig í gegnum listan eftir bendunum og, annarkort finnur targetið eða ekki.
Þannig að þetta er það sem að maður þarf að passa sig á í þessum aðgerðum eða föllum sem maður forritar í tengslum við tengda lista, að athuga virkar fallið án þess að þurfa að gera einhverja sérstakar ráðstafanir í tengslum við tómalistan. Ef ekki, þá er tómalisti special case sem maður þarf að gera ráð fyrir og forrita sérstaklega. Nú, þá erum við komin að því sem kallast iteratós, þetta er svona kynning á því sem kallast iteratós, sem ég er nú ekki viss um hvaða íslensk orð við getum nota fyrir, það er að segja iterator, hérna er einn möguleiki, kalla þetta ítrekari, vegna þess að við tölum jú stundum um iteration, það er að segja að svona endurtekningar í gegnum lykkjur, það er talað um það að það séu ítrekanir stundum. Þá er kannski spurning hvort við getum kallað þetta ítrekari, iterator. En allavega, þetta er einhvers konar hlutur sem að gera manni kleift fara í gegnum einstök stök í gagnaskipan, svona til dæmis lista, til þess að framkvæma einhverja aðgerðir á sérhverju staki. Og svona iterator gæti verið hlutur af einhverjum iteratorklasa, þetta gæti verið svona fylkisvísir eða einfallega bara svona bendir eins og við erum búin að vera að skoða. Bendir á hnút. Og svona þetta almenna template þá til þess að nota bendi sem iterator væri þessi hérna. Við myndum skilgreina eitthvað hér sem heitir iter sem er bendir á einhvers konar hnút, einhvers konar node type hérna. Og svo getum við hreinlega verið bara með forlykju, sagt for iter er sama sem head. Hvað erum við að gera þar? Jú, við látum þennan bendi iter benda á þá það sama og hausabendirinn bendir á. Svo framalega sem að iter er ekki sama sem null, þá ætlum við að endurtaka þessa lykju okkar. Og í lok lykjunar ætlum við að færa okkur eftir bendinum. Það er að segja færa okkur í næsta hnút í listanum. Iter er sama sem iter ör link. Og inni í meginmáli forlykkjunar, í bodyinu, þá ætlum við að framkvæma einhver aðgerð á hnútnum sem að iter bendir á. Og eins og áður þá er head sem sagt bendir á hausinn í listanum. Þannig að þetta er svona þetta general outline fyrir bendi sem ítrekara. Og við getum hérna að tekið dæmi. Ef við ætlum að nota þessa aðferð eða nota svona iterator til þess að prenta út innihaldið á tengdunlista, þá er það mjög einfalt, til dæmis á þessum lista sem að á þessum hnútum sem að við höfum verið að vinna með. Jú, þá skilgreinum við hérna iter bendi sem er af taginu node pointer. Þannig sem bendir á hnút. Búum okkur til forlykju. Iter er sama sem head. Það er að segja, iter bendir á það sama og head bendir á. Það er að segja á haus listans. Meðan iter er ekki sama sem null, þá gerum við eitthvað í lykjunni. Hvað er það sem við gerum í lykjunni? Jú, við skrifum út á cout innihaldið á data í hnútnum iter. Það er akkur það sem við viljum er það ekki, að skrifa út þessar integratölur sem er í hnútnum og í lok lykkjunar áðurum förum í næsta skrefi lykkjunni, þá færum við okkur eftir bendinu með því að segja iter er saman sem iter ör link. Þannig að þetta væri svona dæmi um einfalda notkun á því sem að kallast iterator, með því að nota benda sem iterator.